vestlussaade Vaba Sõna igal kolmapäeval kell 19 Virumaa Tre Raadios . Järelkuulamine viru.treraadio.ee. tervist , head raadiokuulajad . Täna on saates üle mitme korra jälle saatejuht Anti Poolamets . Meil on stuudios ka kaks Rakvere linnavolinikku . meie stamm Marti Kuusik ja uue külalisena veel üks põnev linnavolinik Eino Vaher . Tervist . tere . tervist . aga ma alustaksingi ühe põneva sissejuhatusega , mis puudutab seda , et Eino , sa oled uhke raamatu välja andnud ja seda ei juhtu iga päev . Elulooraamatuid antakse tihtipeale kord elus . aga ma ei imestaks , kui sa 10-15 aasta pärast annad osa number kaks , sest sul on nii palju põnevaid tegevusi ja nii palju värvikaid kohtumisi ja kuna sa oled malemeister ja sellena üle Eesti tuntud Virumaal rohkem , siis ma mõtlen , kui põnev saab olema tulevik , kui need sinu vahvad 10-aastased õpilased on 25, no siis hoidke alt, et siis hakkab memuaare tulema kuskil 25 aasta pärast, et kuidas Eino mind õpetas ja kuidas minus sai suurmeister. No jah, hästi, hästi pikk jutt, et see, kuidas see raamat nüüd alguse sai, võibolla tõesti male on. Esiteks ta on ilus mäng, kaunis mäng, ajaloline mäng, aga natuke ka sellise vaimne võitluse mäng, et ühe mängija võitlus teise inimese mõttemaailmaga. Ja kui nüüd hästi lühidalt öelda, siis võibolla ma olen tõesti natuke selleks võitlejaks, pean ennast võitlejaks. Ja tõesti kirjutasin 10 aastat tagasi ühe raamatu. Hästi miks ma selle kirjutasin? Sest suur osa sest raamatus räägib ka börsikrahsist aastast 2008, seda lihtinimese silmadega, kus ma hävisin börsil päris arvestatavad summad. Ja paljuski tänu sellele, mitte tänu sellele, vaid selle põhjusel kirjutasin raamatu, et sellest kirjutada. Natuke ka inimestele nagu rääkida, et mis seal siis täpselt juhtus. Ja teine asi oli siis loomulikult korona, et ma mõtlesin vahepeal, et mul läheb ju nii kenasti nende laste male õpetamisega, et milleks mul üldse seda vaja on, seda raamatut välja. Aga tuli korona, tuli koolidest eemale jääda eelmise aasta kevadel ja siis otsustasin nii, koos Sven Kivisildnikuga ja headeks sõpradeks oleme saanud, võibolla oleme koos isegi tuurile, et siis otsustasin ka selle nii-öelda selle korona pöörata nagu ka enda kasuks, et ainult tänu sellele koronale, et see korona tuli, on see, annan selle raamatu välja, see raamat on kohal ja siin jagan teda päevas 1, 2, 3 tükki, ostavad siin põhiliselt omad sõbrad, esialgu minu enda käest ja väga ei tahagi teda rohkem välja anda, sest mulle meeldib sest raamatust, kui ma selle kellegile annan, siis sest raamatust ka isiklikult natuke rääkida. Nii. Ole väga põnev ja Marti, oled sa juba jõudnud raamatu endale koju padja alla panna ja läbi lugeda? Isegi täitsa võtsin kätte ja lugesin 2 õhtuga läbi, et väga huvitav oli, täna just kiitsin Einot. Et mõned kohad olid ikka täitsa sellised, et sai kõva häälega naerda. Et väga hea ladus lugemine ja huumorite nalja ja väga väikest filosoofiat. Et paras jagu ja peale viimast volikogu Eino mulle selle müüs väga mõistliku hinnaga soetasin ja mis veel paremat kui otsa autori enda käest ka pühendus saada raamatusse ja see on igal juhul selline ajalooline ese. Tulge mulle appi, mis on raamatu pealkiri? Mina sain selle just täna, aga palun ikkagi raadiokuulajale ka reklaam kohe raamatu nimega. Kas mul on õigesti meeles, Eino, et päike on alles? Päike on alles ja see on siis Itaalia reisi, kas see oli 4. või 5. päev, meie reisil oli kaasa üks tore tädi, kes ütles selle lause. No lugege raamatut, siis saate teada, miks ta seda ütles. No, sa oled ikka reklaamimees ja ma arvan, et see eluetapp, kui sa mobiiltelefoni müüsid ja reklaami tegid, on sulle ka hea põhja annud inimestega suhtlemisel ja ka selles valdkonnas oled sa meister. Aga head raadiokuulajad, nüüd me läheme oma põletavamate teemade juurde, milleks on kindlasti rohepööre. Me jõuame tänases saates rääkida muidugi ka koroonast.
meil on nii palju isiklikke näiteid, mida tuleb teiega jagada. Ja me loodame, et teie jagate ka meiega, sest Facebookis on nüüd loodud Vaba Sõna raadiosaatele oma lehekülg. Kasutage võimalust, lisage sinna kommentaare, küsimusi, arvamusi ja ka ettepanekuid, millest saates rääkida. Nii et see kommunikatsioon kuulajatega on meile väga väärtuslik ja tulebki toredaid kirju erinevatest Eesti otstest, muidega välismaalt, ehk meie saade on ju kuulatav üle veebi igal pool, ka otsesaatena nüüd. Siis tavapärane kuulamise viis on 97,0 MHz siin samas Virumaal, igas autoraadios, igas koduraadios, otse arvutist, Põhja-Eesti treeraadio või lihtsalt treeraadio.ee ja siis vajutada Põhja-Eesti peale või siis kus te leiate kordused, YouTube'ist leiate kordusi ja ka SoundCloudist, MixCloudist, leiate MixCloudis on jah, mitte Sound. Nii ja siis selle saate lõpuks ehk jõuame rääkida ka välispoliitilisest põletavast teemast nimelt Ukraina ümber toimuvast. Ja sellega me siis tahame katta igapäevased teemased, mis meid puudutavad. Elektrihinna vist unustasid mainida. Noh, jah, rohepööre ongi see elektrihinna teema, sest tegelikult see elektrihinde ei ole põhja läinud mitte juhuslikult, vaid sellel on tagamaa. Aga ma küsin kohe alguseks teie isiklike elektrikogemusi, et Eino, alusta sina, palju sinu elektriarve on hüppanud ja millega sa oma kodu kütad, kui see riigi saladus ei ole? Minul on kaks ahju, üks on siis esimesel korrusel, teine on teisel korrusel, aga no ikka on mul ju see boilerid seal ja igast pesumasinad, elektripliidid ja arve aastas on mul kuskil 1100 olema maksnud Eesti Energiale. Eelmisel aastal maksin 900, see aasta 1100, et 200 eurot mul nüüd tõusis, mul on börsipakett, olen mõelnud seda muuta, aga jälle tuleb igast infot, et see püsitasuga pakett jälle senna pannakse ka kaks korda sama, see tõstetakse seda hinda. Ma vahe mul on selline tunne, et see arve on üldse tehtud. No meelega nii keeruliseks. Vanast oli siin ju, siin samas läheduses oli vist see esindus, kus sa üks hästi kena proua, kus ma sain alati selle sama proua juurde. Ma üritasin alati minna, kes andis mulle head infot, et mis pakett endal valida. Enam ei ole seda võimalust. Ja ma ei taha nii väga, ma olen nagu selline inimene, et ma ei taha ka väga telefonidel helistada, sest ma tean ju, millega need nii-öelda need Transcomi näitsikud, no te tegeled ju korraga 3-4-5 firma klientidele ju vastuse andmisega minu teada, et kas nad üldse oskavad mul õieti vastata, kas nad oskavad mul õieti soovitada, ja kui ma selle ise teeniduse kaudu selle avaldus, see arve on ka kuidagi muudetud, no suhteliselt keeruliseks selliseks, siis püsitasud ja ampritasud, ma ei tea, et olen lihtsalt leppinud selle suure arvega ja nii me siis elame. Suur arve on minu jaoks, see on ikkagi minu umbes kuupalk, eks ole ühe kuupalk. No jah, arvesta, et sina oled täies elujõus õpetaja ja tegutseja, aga need, kellel on puhver minimaalne, Marti, oled sinagi panganduses ju näinud, kuidas juukas inimene, kõik on olemas, aga kui sa vaatad tema liisinguid, siis tal ei jää 200 eurot ka kuskilt üle, ei pigista välja, et eestlased on võlakoormal ägavad ja kui sul äkki viskab 1500 eurot juurde sinu elektriküttega majal või kodul, siis on peenike peos paljudel. No ma lihtsalt ei kujuta ette, kuidas väga paljud inimesed hakkama saama. Et see, mis toimub, et see on täiesti kujuteldamatu. Ma ei oleks midagi sellist kujutanud, et meie valitsus saab meid juhtida nii kaugele seda riiki kunagi. Ja tundub, et nad on kuidagi isegi nagu rahulikud see juures. Et minu arvates peaks praegu nagu see on nagu üle riigiline kõige hullem tulega, eks ole, mis siin praegu toimub. Et kui elektrist on saanud luksuskaup, et ma olen kuulnud ka, et Eino, ma kuulsin, sina ütlesid praegu, et noh, harjun ära ja harjun elame ja mis siis teha. Eile kuulsin ka üks inimene ütles, et mis seal ikka, et elu on selline, eks ole. Ei ole elu selline, elu ei pea selline olema. Üks normaalne rahvas suudab ennast juhtida ja lõpuks on see, et me istume selle põlevkivi ressursi otsas. Ja kas meid on tabanud nagu rahvana mõistuse varjutus? Mul on tõesti küsimus.
et me valime sellised inimesed endid valitsema, kes ei seisa meie eest. Kui vaja, tuleb need kanalid kinni keerata, mis meie toodetud elektri välja treenivad siit riigist. Kui vaja, tuleb kehtestada mingisugused koodid, mingisugused mehhanismid, et tagada igale leibkonnale mingilgi määral normaalseks elamiseks vajalik kogus normaalse hinnaga elektrit. Ja see peab olema tagatud, kui me tegelikult füüsiliselt seda võime suudame endale tootaks. Ja mis jääb üle selle, eks ole, olgu see nagu Eesti residentidele näiteks, olgu see kuidagi piiritletud, olgu see nagu elanikele üks, mingidele äridele teine, eks ole, mingisugune loogikas on, noh, selge on see, et me ei pea hakkama adopteerima siin teiste riikide ettevõtjaid ja midagi sellisteks. Aga kui me ise oleme selle ressursi omanikud, siis me oleme tõesti nagu, see on lihtsalt nagu täielikult aru saamatu, et mingisugust abstraktset nii-öelda turumajanduse Moonutused. Jah, et see ei ole turumajandus, eks ole, see on ikkagi moonutatud pilt ja lõppkokkuvõttes on niimoodi, et on aegu ja hetki, kus riik peab reguleerima ja kui see aeg on, ja ma ei näe nagu ühtegi head põhjust, et öelda, et see aeg ei ole hetkel käes, et see aeg on käes. 1000 eurot megavatt tunni eest. Ja Sandor Liive ütleb, et pole ime, kui hüppab 3000-le. No kuulge sõbrad, sellel on tagajärg igale poole. Sellel on juba praegu toiduainete hinnad, rongipiletite hinnad, kõik lihtsad asjad. Kui me suretame ettevõtluse välja, kägistame ettevõtlus ära nende hindadega, kes maksavad selles riigis maksusid sellel samale riigile? Kes nad on lõpuks pärast? Üks asja on tõesti, et see, mis eraisik üle jääb, aga väike ettevõtjad, kes seal noh, küpsetavad isegi, noh, Oleg Krass ütles, et juba on raske kõik see tööstus ja see tootmine, milline elekter sinna läheb ja see on, ja mis mina arvan, täppi pealt sama, mis Martin nüüd ütles, et see sama valitsus, minul jääb ka mulje, et ta ei ole näoga rahva poole, ta on pigem näoga kuskile sinna poole, kes neid käske just kui kuskilt annaks. Ta on huvitatud Eesti Energia meeletust ülikasumist, eks ole? Aga kes neid käske üldse Eestile annab? Kas nad tulevad siis Brüsselist? Väga lihtne. Kuskilt pimedast lossist kuskilt, kes annab omakorda Jah, ta tulevadki toredast karbikesest, mille nime on Euroopa Komission ja Euroopa institutsioonid. Vaata, see ongi see, et nad ei filtreeri isegi seda infot, mis sealt tulevad, nad neelavad seda, olgu see koronapoliitika, nad pimesi vaatavad, mida teeb Saksamaa ees, seda teeme meie järgi või mida ütleb Euroopa Komisjon. Kui Van der Leyen ehk Euroopa Komisjoni juht ütleb, et me peame arutama sundvaktsineerimist, siis hakkab kriiskamine, et meie ka, eks me küll nüüd arutame, kõike nad teevad nagu koloonias, ehk nad ei filtreeri, nad ei mõtle kunagi oma huvidele, vaid sellele, et kas Brüsseliga on kõik kallistused, silmapilgutused tehtud, kas meile tuleb ka kuskilt jällegi mingit kopikut, mida on väga hea veel omade vahel jagada, oma lemmikute vahel, et pimesi, reformierakond on noh, kõige pimedam Brüsseli sabas jooksija, aga ega teised palju paremad ei ole, et ainukene erakond, kes ütleb, et kuulge sõbrad, mõtleme oma peaga ja oma rahvuslike huvide peale, et Riigikogu saalis ütlesin ma eile, Et sõbrad, mina lugesin Saksa uue koalitsioonilepingut ja lugesin lehekülge 130, pikk koalitsioonileping oli, sotsid, rohelised, liberaalid. Nad kirjutasid otse sõnu välja, et see praegune Euroopa konverents, kus ka mina osalen, kus räägitakse Euroopa tulevikust, see peab muutuma põhiseadust andvaks koguks ja me loome liitriiginad, ütlesid meile Bundesstaati. Nii otse ei ole lajatatud väga ammu ja see ei ole enam mingisugune Verhofstadt kuskil hull poliitik sealt Europarlamendist, metsik federalist, vaid see on Saksamaa suurima liikmesriigi valitsus. Nii et jällegi hoiatus kinnitada rihmad, Saksamaa hakkab jõuga pressima riigi moodustamist. Ma olen veendunud, et see ei lähe läbi, aga sellest tuleb üüratud üli vabadust armastavate riikidega nagu Poola, Tšehhi, Visegradi riidid, Ungari. Kas Eesti on vabadust armastav? No praeguse valitsuse all ma küll seda ei julge öelda, sest nemad, nagu öeldud, viivad rohepööret jõuga ellu, suretavad Eesti tööstust, neid ei huvita. Ja milline oli siis Ligi ja Kallase reaktsioon, et
mida nad ütlesid selle peale, et kuulge, et hinnad hüppavad lakke. Jätkame samas vaimus oli. Ja võitleme kõrgete hindade vastu fikseeritud pakettidega. See oli üks soovitus, mida ma kuulsin. Mis on nagu täielikult jabur ju selles suhtes, et kuidas mind aitab siis selline mingisuguse, ma ei tea, 600 või 800 eurose megavatt tunni hinna peale fikseeritud leping, et kuidas see siis inimeste elukvaliteeti ja üldse elujäämisvõimalust siis tagab. Ja kui see valitsus, eks ole, sai nüüd kehtestatud need, kas või need samad koronapiirangud, eks ole, et dekreediga kuidagi, et kes on isegi testitud, neid ei lasta ujuma, neid ei lasta kontsertile, siis ta saaks ju tegelikult samasuguse dekreediga panna pidurid peale selle elektrihinna tõusule, lihtsalt dekreed sellest rohkem ei tõuse, kas ta nüüd tahab seda või taha, ta peaks seda tegema, kui ta oma rahvast tõuse. Aga loomulikult, sest meie oleme Eesti Energia omanikud ju kodanikena ja riik on omanik. Mis turumajandus on, et näiteks, et kujutage nüüd ette, eks ole, et turuhind oleks täna näiteks, ütleme, sõike 95% tootjad oleks nõus hinnaga, ütleme, no näiteks mingisugune 100 eurot megavatt tunni eest. Nii. Ja nüüd tuleb keegi, kes ütleb, aga mina annan see viimased 5% hinnaga 3000 näiteks. Ja litaki kõik müüvad oma elektri maha 3000-ga. Ehk et seal tekivad nagu täielikult ebamõistlikult kasumid, mis on nagu lihtsalt röövimine. See on lihtlabane röövimine ja röövimise ohvriks on meid kõiki asetatud administratiivselt. Just nimelt. See ei ole juhuslik. Kas meil on üldse ülevaad, et kuhu siis see Eesti Energia, noh, see ülikasum läheb, kuhu lähevad need CO2 või mis asjad need on see, et meeletult suured summad, mis selle pealt peab maksma, eks ole, kuskile ühis. Kas meil on üldse ülevaad, et sellest, kes seda kontrollib, kuhu täpselt need summad lähevad? On meil üldse ülevaad, et lihtsale inimesel ei ole ju? Ei, no meil ei ole selgelt ülevaad, et sellest hinnatekkemehanismist, aga no ausatud, et tühja sellest, kõik ei peagi olema spetsialistid. Selleks ongi väga kõrge palgalised spetsialistid valitsuses, minister, Eesti Energias ja minister, kes peaksid hoolitsema sellest, et Eesti inimesed jääksid ellu ja säilitaksid sellise elukvaliteedi, mis neil oli kas või 90-ndatel. Minul on tunne ausalt öelda, et 90-ndate alguse suured probleemid hakkavad kahvatuma nende probleemide ees, mis meid tabavad jaanuaris, veebruaris ja märtsis väga paljusid. Seda ma ei julge öelda, sest 90. algus oligi just selline, et kus saada kütust, ostame välismaalt. Minu mäletan aga hästi, et see väga suured probleemid olid, jah, need tegelikult ei olnud sellised nagu väga suuri nagu ellujäämisprobleeme. No ma ikkagi olen pihti. No oli, aga me oleme siin tagasi. Me oleme tagasi. Ma olen korra käinud ainult leivas või selles sepikusabas, on ju. Ülejäänud aegadel oli igal pool leib oli saadaval ja ta olid kätte saadaval siiski. Nüüd me hakkame jõudma olukorda, kus paljudel inimestel võibolla sõnats mõttes toidu jaoks enam ei jäägi raha elementaarsel tasemel, sellepärast, et ta peab monopolidele maksma elektriarved ära, soojarved ära ja kui ta seda ei tee, ta visatakse tänavale või vaestama aia. Ja see ei ole nagu normaalne. Rahvas on vahepeal väga palju rikkamaks saanud võrreldes 90. algusega, aga me ei ole harjunud lihtsalt kukkuma alla poole ja praegu on suur ehmatus ja minule tuletab see 90. algust meelde, sellepärast, et kui noh, inimeste need eelarved on nii pingelised, isegi need, kes elavad jõukalt, neil on liising 1, liising 2, liising 3 ja kui äkki hakkab sinna vahele pressima üüratu innatõus elektrile, siis ta peab hakkama üks saaval oma autosid ja korterid kokku tumbama võibolla. Vähemalt... No jah, aga see on, inimesi on üks seda väga erinevaid ja väga paljud inimesed kindlasti nagu täna oma kulutustes piiri peal. Ongi, ma olen nõus, et... Rind tõuseb 10 korda. Ma olen nõus, 90-ndad võivad selles mõttes tagasi tulla, et paljud ei tule toime lihtsalt, et olgu meil nii-öelda keskmine jõukus tõusnud või mitte, aga pensionärid, kelle ravimite ostu, peale ravimite ostu ja poes käiku ei jää mitte midagi järele ja siis on sul mitmekordne see innatõus nende taskus võib olla, noh, kes kütab elektriga, kes kaasiga, igal pool on ralli, eks ole. Ja aga mind paneb eriti veel muretsema see, et see hakkab töökoht, see samal ajal mõjutab poes toidu hinda. Ehk 90-ndatel me meelitasime väga palju ettevõtteid siia, kes andsid tööd ja leiba keerulisel ajal
just odava energiaga ja nüüd me peletame nad eemale, et kohe näha, et reformikad on tohutult ettevõtluslembelised, eks, jutumärkides. See hirmutab minema ja see pimesi jooksmine Brüsseli käskude järgi muide tapab ära Eesti kõige vanimaid tööstusi siin samas Virumaal. Kundad sementi tehas on löögi all, eks ole. Estonia on sel, kõik nad on löögi all, sest nad on tohutu energiamahuka tootmisega ja CO2 kvootide erandid võeti neilt ära ja kohe hakkasid nad tänavale lendama, eks ole. See on sama protsess, mis toimub üle Euroopa, näiteks see Saksamaa, ehk maailmavabrik, isegi Ruuri piirkond. No kuulge, neil ka tuled vilguvad, nad on ülimalt energiamahukas, sakslased ei taha tuumajaama mitte midagi, neil on juba siis pinge kõikumised seal süsteemis, mis ähvardavad kokku jooksutuda süsteemi, et see pime poliitika, sellel on taga järjed, aga see on tegelikult üks suur rahvusvaheline projekt, et kui me mõtleksime Eesti rahvale oma huvidele, siis pannaks sellele Euroopa Liidu jamale kohe pidurid peale. Meil on need, tegelikult need nišid olemas, kuidas reguleerida enda vaatamata Euroopa Liidu juramisele. Aga üldiselt suur pilt on see, et see kogu eurovärk läheb oma energiamajanduses pankrotti, sest päike ja tuul ei taga stabiilset energiat. Nad võivad olla täienduseks, tore on, aga selle peale ehitada, siis on nagu kolme põrsakese majakesed, eks ole, need põhumajakesed kukuvad ümber varsti. Ma kuskil LHV foorumis kirjutas selle kohta üpris vaimukalt, et see pidigi olema Eesti Nokia, juht. Et palgad on väiksed, ostujõud, palgad on nagu nad on, aga palga suurust mõtetakse eelkõige ostujõuga, et palju sa sellest osta saad, eks ole, võibolla siin mõni Poola või Ungar saad rohkem osta, okei, okay. Aga et Eestis on ju mitte ainult see elektor kallis, on ju ka bensiin kallis, on ju praegu ju ehitusmaterjal kinnisvara kallis, isegi tavaline puit on ju nii kallimaks läinud ja metall näiteks. No, see hinnarallid on kohutavad. Hinnaralli üldse välja jõuavad. Ma olin ERR-i nõukogus eile ja nad ütlesid, et kuulge, meil vist see maja ehitus kahe kordistub, et paarikümnelt 40, no mõelge, no... No aga see toimub järelikult üleüldiselt. Et... Hea kõne küll, aga selle metalli ja puidu saad sa nagu älapärast ka nii-öelda, et jah, riselt, et see mida sa ostmata jõuta. Aga sa ei tõgene sellest, et sul on kilovõite vaja maksta, eks ole, sul on toas sooja vaja. Ei, no meil on vaja talv üle elada ja unustage ära, tähendab see globaalne soojenemine, et vaadake seda lumerohkust ja liba teadvast mütoloogiast tuleb kaugel eemal hoida, et täna küpses minus veendumus, et ma annan ühe raamatu välja, sest see on hea saja leheküljeline raamat Eesti autorilt, see on kuulsa kunstniku Arraku USA's elav vend, kes oli NASA's satelliitide peal töötav inimene ja kes ütles, et sõbrad, mitte grammigi ei ole maailma mere tõusu näha satelliitide pealt, et lõpetage muinasjutu rääkimine ja raamatu pealkiri on, et mis soojenemine, et sellist teadusmütoloogilist mitšuurinlust no ei ole ka ammu nähtud, tuleb Nõukogude Liit meelde jälle, et kargavad lavale mingid mitšuurinid, neid toetatakse võimude poolt, nad on terve mõistuse vastased, ei, aga makstakse ja kogu see teadlaste punt koguneb ühte nurka, kus stipendiumeid antakse, ainult mõned dissidendid või üksed kõvad mehed, nagu omal ajal oli Lippmaa. Nad ei pugenud kellegile, nad ütlesid, et teate sõbrad, see on lihtsalt jama. Inimene ei mõjuta siin kliimas kohe mitte midagi. Inimene võib mõjutada maastik, metsad, põllud vahelduvad, raiuvad metsad maha, võibolla kõrbestub, aga seda, kas läheb soojavaks või külmemaks, no seda mõjutab sõbrad päike. Meie vana sõber päike, mis töötab 11 aastase tsükliga, iga üks võib minna Solar Windi peale lehekülgidele vaadata, milline on siis see päikese plekkide aktiivsus. Ja vaat siis saate teada, mille ilm läheb külmemaks ja soojamaks. Nii lihtne see ongi. Ja mõni vulkaan paneb vägeva matsu, siis on ka lendamisega probleeme ja võibolla ka kliimaga mõned aastad muret. See on see allikas, mitte lehmade, noh teate ise, et lehmad eritavad kaasa ja maakera hukkub, et ka see on mitšuurinluse tipp. Et ja mina ütleks, et sõjakommunism on tulekul maotsas vormis, et nagu Lev Trotski ütleks, et kasarmutesse inimesed, aga mis ja teie leivapala juurde minnaks, et Helsingis kuulutatakse välja taimetoidupäev, eks ole,
Vaata, sundkorras selliseid asju ei tehta, et porgandit võib süüa ja see on väga tervislik, aga sõbrad, sundkorras jälle nagu süstimisega, et sunnime, meil on valgustatud juhid, kes sunnivad meid süstla otsa, nemad teavad, et Pfizeri süst on väga maitsev, eks ole, ja teda tuleb teha 8 tükki ja tehniline pass ära täita, sest Pfizeril on vaja triljonit teenida. Aga sõbrad, kohe läheme me järgmise teema juurde ja selleks ongi see koronakriis, mis meid kõiki jätkuvalt erutab. Vestlussaade Vaba Sõna. Ja nüüd me olemegi koronakriisi juures tagasi ja kui ma rääksin sõjakommunismist, siis tundub, et ka siin luuakse sõjakommunistliku korda. Ma küll kuulsin, et Reformierakonna toetus on üsna äkiliselt tõusnud, et kui see ei ole mingi mõõtmisviga, et küllab siis need hirmutamismudelid ka töötavad, et selles mõttes, et me oleme nüüd siin kaitseme, kõigepealt lüüakse selline hirmufoon üle ja siis hakatakse päästma, et ja ärme unust, et meedia on nagu peavoolu meedia on 90% rivistunud Kaja Kallase taha ja tema päästmisele iga hinna eest. Mida ma võin öelda, et ma olen ise hiljuti korona läbi põdenud. Minu isiklik kogemus, ma ei saa teiste eest rääkida, oli küll, et ei saanud aru, kas oli külmetus või mis. Natukene oli palaviku 3,5 päeva ja noh, ei olnud peavalu, ei olnud õiget köha ega nohu. Ehk ei annud isegi külmetuse mõõtu välja. Aga samal ajal muidugi üks probleem on see, et inimestele ei pakuta infot selle kohta, et mida vahepeal teha. Sest kui mõni satubki haiglasse hapniku maski alla, siis vahepeal ei anta talle mitte mingit nõu. Ja see nõu on äärmiselt oluline, et üldse mitte haiglasse sattuda. Et minu laud oli siiski täis vitamiine, mida ma ei võta juhuslikult, vaid uuringute alusel üks suurepärane üle 1000 uuringuga. Kodulehekülg on olemas, kus siis võrreldakse nende ravimite indasid ja efektiivsust. Ja ülimalt kõrgel kohal on ülimalt odavad siis vahendid, võiks öelda, sest noh, vitamiin ei ole otsuselt ravim, aga ta ravib sellegi poolest, et D-vitamiin on ülikõrgel kohal. Ja siin ei maksa hellitada, sest ärme unusta, et septembrist maini oleme me kõik siin mõõdukas vaeguses, D-vitamiini vaeguses ja ma toon elava näite, et Inglismaal ja Šotimaal saadeti eakatele koju riigi raha eest D-vitamiini. Aga kui me läheme siin apteeki, siis me saame ikka oma D-vitamiini kas liposoomsel kujul, mis on eriti hea ja mis mul on just kotis, mis imendub väga hästi, või muus vormis kätte ja Aga siin me peame ise leiutama. Ja ma paljastan teile saladuse, mille ma sain hiljuti teada. Kui ma olin läbipõdenud ja siis läbipõdemistõendit läksin tooma, siis Confido keskus arst ütles mulle, et te võtsite D-vitamiini, või kui tore. Teate praegu kõik haiglad, kui inimene satub haiglasse, siis üks esimene asi, et tal antakse D-vitamiini 4000 ühikut päevas. Aga miks me seda meediast ei loe? Võiks juba enne haiglasse sattumist võtta 10 000 ühikut, siis need inimesed ehk ei satukski sinna. Et miks meedia ei kirjuta ühtegi sõna sellest, me peame neid sõnu välja kangutama. Ja mida ma võin siis oma isikliku kogemuse järgi uuringute põhjal muidugi öelda, et ka melatoniin on väga kõrgel kohal, tsink on väga kõrgel kohal ja samuti C-vitamiin. Lihtsad asjad, korvike täis ostes maksab 25 eurot, aga nii minu näitel kui uuringute näitel on küllaltki efektiivsed immuunsuse tugevdajad. Ja sealt võib otsida igaüks veel ise, et tuttavad on kasutanud ivermektiini ja ütlevad, et järgmine päev on ära kadunud. Muidugi valim ei ole just väga suur, aga kõige parem on jälgida uuringuid, sest see võtab kokku kümnete tuhandete inimeste kogemused. Isiklik kogemus võib olla väga erinev. Aga sellegi poolest meil on vaja rohkem strateegiaid kui ainult süstla otsa, sest tõendid on laual, et vaktsineerimine ei ole levikut peatanud. Kogu aeg jooksavad tabelid sisse, et maailma ühed vaktsineeritumad riigid on jälle mingi korona laine käes ja kõik kinni Saksamaa näitel, Austria näitel, Portugali näitel,
ka Gibraltari näitel, mis on peaaegu 100%-liselt vaktsineeritud, Iisraeli näitel, et kui Kaja Kallas otsustab, et nüüd on pimesi vaja vasta seina joosta ja Eesti Vabariik peab olema Pfizeri ja AstraZeneca kuldklient, no siis ühel hetkel mulle tundub, et keegi maksab kellegile, et me peame ennast kusagile tehnilisse passi panema 7 templit, siis me saame kodaniku õigused, et praegu on see asi kokku jooksnud. Aga Eino, räägi sina oma kogemustest, sinul tehnilist passi veel ei ole kodaniku õiguste saamiseks. Ja vaata, negatiivne test on üks ainukesi asju, mis kindlasti, peaaegu kindlasti tõendab, et sul parasjagu koroonat ei ole. Ja kuidas sinul selle negatiivse testiga siin Eesti Vabariigis kodaniku vabadustega olukord on? Kõige olulisema on minu arvates tunda ise ennast tugevana, vaimselt tugevana. Ja mind testitakse tõesti 2-3 korda nädalas siin seal koolides. Ja kui ma küsin, näiteks medtöö käest, et no et miks ma siis kogu selle aja jooksul siia maani pole veel haigeks jäänud, et ma ju küllalt julgelt enesekindlalt, noh kas just ülbelt, aga kõnnin ju ringi võimalikult palju looduses, palju liigun, et miks ma pole haigeks jäänud, mis mulle medtööde vastas, järelikult haigus kardab sind, et sa pead olema tugev, sa pead olema liikuma, eks sa, ja ma olen ka kuulnud sellised arstide ütlusi, et mida rohkem sa liigud, võibolla õhus on ka ime pisikeste osakestena, seda nii öelda viirust, sa saad seda loomulikku immuunsust, loomulikku immuunsust endale. See on nüüd pigem selline füüsiline külg, aga mina arvan ikkagi, et kõige tähtsam on vaimne tugevus ja siin ma küll olen täiesti nõus Antiga, et kõik need ERR-i uudised, eks ole, ERR-is on üks sama pilt, kus üks tädi lükkab käru ja teine teeb korra lahti neid kardinaid ja seda ühte pilti ma olen näinud seal juba üks 3 aastat ühte sama pilti, need hüsteerilised uudised ja jälle ma ütlen selle sama lause, et kas meie valitsus ikkagi üldse hoolib enda rahvast, kui ta sellised hüsteerilisi uudiseid eelkõige postitab kogu aeg, teine asi need piirangud, no ütleme jälle kas või kõige lihtsam asi, ujumine, spaad, eks ole, saunad, ma on ju teada, et saunad hävitavad igasugused pisikud, ka koroonapisikud, ka ujumine tugedab loomulikku immuunsust, eks ole. Nüüd on saunades, näiteks mina ei saa ujuma minna, ma ei saa ujuma minna. Milles mina siis süüdi olen, kui ma 2 või 3 korda nädalas testitakse? Milles ma süüdi olen? No. Siis tuleb siis kas siis pea kodus iga nädal või 2 korda nädalas sauna teha, siis lumes hakata pöördama. No see on ebaõiglane minu arvates. Miks siis tõesti ei testita, kes on vaktsineeritud? Rakveres oli ju linnavalitsuses, olid vist, mina ei taha nüüd niimoodi parastada või aga seal olid ju üle poole inimesed, olid ju vaktsineeritud ja olid ju aigus. Aga see ongi eluline näide, et keda me usume kas ise ennast või EKRE fraktsioonis vaktsineeritud saadikud järjest jäid haigeks. No keda me usume? Lähen jälle Kallast uskuma või? Lähen teadusnõukoda uskuma, kes ütleb, et aitab. No tõendid on laual igal pool üle maailma ja ma ütlengi, et tegevus peab olema paindlik. Kui tuleb uus info sisse, siis tuleb sellele reageerida. Marti, kuidas sul mulje on jäänud sellest, et kas see vaktsineerimine on töötanud leviku peatajana või mitte, kui sa arv andmeid vaatad? No ilmselgelt ei ole. Ja imelik on küll see, et kui üks asi peaks töötama, kui üks asi tõesti töötab ja vaktsineerimine tagab, et inimesed ei jääks peal vaktsineerimist sellesse kurja haigusesse. Mida te siis kardate peale vaktsineerimist? Olge rahul sellega, tehke süst ära, olge rahul oma kaitsega, kõik on hästi. Ta ju kaitseb teid. Aga kui ta ei kaitse teid, ja sellest kartusest võib ju seda välja lugeda, et te kardate, et teised inimesed võivad teid nakatada, et ei ole kindel oma kaitsele. Kui te tegelikult ei usu, et see kaitseb, miks te siis peale suurute teistele seda? Ja siis ei tasu endale, kui ei usu, et kaitseb, siis ei tasu endale ka teha. Väga suur vastuolu. Aga mis on küll nüüd selge, et ikkagi infosõda käib. Ja oli siin ka vist kuskilt kuulsin, et üks psühholoogiliste sõjaoperatsioonide spetsialist, Eesti Kaitseväe endine töötaja,
ütles, et noh, ilmselgelt see on lausa õpikus stsenaariumi järgi, käib üks psühholoogiline sõjapidamine, inimese hirmutatakse metoodiliselt, noh, võisime ju paar-kolm päeva siin tagasi hakata kuulema lugusid, kuidas omikron ründab kuskil juba kaugelt, hakkab liginema ja olge juba, hakkake juba vaikselt hirmuma sellel teemal, eks ole, tuleb see omikron, läheneb meile see omikron, eks ole, noh, väga huvitavad nimed, eks ole, et siin vahepeal kõlasid ka sellised, see oli küll sotsiaalmeedias nii-öelda alternatiivkanalites, eks ole, hirmutati inimesi morgellonidega, olete kuulnud morgellonidega? Ma olen kuulnud, et see omikron pandi sellepärast, et tähestikus oleks pidanud ütlema Xi mingisuguse sellise tähe, aga see on Hiina kompartei ja Hiina juht, et mõtle, kui tuleb pisik nimega Xi, seltsimes Xi, siis oleks jama majas ja rahvusvaheline tervishoiu organisatsioon plindris. No nii, aga ühesõnaga ausalt öelda see hirmutamine, see muster hakkab korduma ja teatud mõttes sellist mustrikuju omandama. Ja võibolla see isenesest natukene hakkabki tagama seda, et me tegelikult saamegi teadlikuks sellest püüda, sellest katsest. Inimesed me lihtsalt meiega manipuleerida, me tegelikult saamegi natukene sellest teadlikumaks ja võibolla hakkame vähem kartma seda lihtlavast hirmutamist. Mis on nagu ühes mõttes selle hea, et me tegelikult siis saame siis teatud immuunsuse selliste infooperatsioonide vastu võibolla. See on nüüd kestnud ju 2 aastat ja tundub, et kestab siin veel, ma ei tea, kui kaua see veel kestab, et nüüd jääda siis tõesti iga aasta mitu süsti tegema, no ma ei tea, see on naeruväärne, et mis selle vastu aitab, minu arust selle korona vastu, kõige paremini aitab igast uudistest või õigemini sellest negatiivsetest, hüsteerilistest uudistest, täielikult loobumine, need ei tohi kuulata lihtsalt, selle asemel tuleb teha sporti liikuda ja räägitakse veel seda ka ju, et üleüldse 20% inimestest üldse haigestub sellesse haigusse, sellest 20%-st väga haigeks jäävad tõesti noh, võibolla natuke vanemad inimesed või kellel on seal juba mingi astma või kopsu, nemad peaksid loomulikult hoidma vähem võibolla noh, hoidma ennast ja olema ettevaatlikud. Nii nagu gripiga, tegelikult ka gripiga tuleb olla ettevaatlik ja mitte oma vanematele heakatele vanematele seda levitada, see on elementaarne ettevaatus põhimõte. Ja ise ka loomulikult, ega ei tohi oobelda, ei tohi õisata, sellega ma olen täiesti nõus, peab olema ettevaatlik, peab küüsauku näiteks iga õhtu pistma suhu. Üks küüs, mina pistan iga õhtu ühe küüslaugu endale suhu. Ja olen seda täitsa armastama hakkanud. Lutsu on nagu lutsu kammi. Aga praegu ongi aeg, vaata sellised kriisid, näiteks kui on sõjaline kriis, siis õpitakse sõjandust ja kogutakse relvi ja uuemaid ja paremaid. Aga nüüd me peame kasutama seda mitte ainult korona teemal, vaid ka tulevaste grippide ja kõigi teemal, et mõtleme ka oma rahvakultuuri tarkused välja, sest see küüslauk on fenomenaalne tegelikult looduslik antibiootikum, samamoodi ju töötab sibul ja kõik, et need lihtsad asjad välja koorima, mis aitab meie immuunsust hoida, seda läheb meil tegelikult kõikide haiguste vastu vaja, sest immuunsus võitleb ka vähi vastu, immuunsus võitleb kõige vastu, et on aeg seina peal näha just, et Eino Vaher soovitab, mine loodusesse, ma olen meister jalgrattaga. Ära loe uudiseid ja pista õhtul üks küüslugu küüs suhu. Just, ja siis Poolamet soovitab koos doktor selle ja sellega, et ära unusta D-vitamiini võtta pimedatel talveöödel, see hoiab teid. Need on sellised lihtsad asjad, mida me võiksime teha enesekaitseks ükskõik millise haiguse vastu. Ja ma tuletan meelde siin ühte suurt klassikut, mida ma soovitan teile lugeda. Linus Pauling, isegi kui te Wikipedias loete selle kuulsa Nobeli preemia laureaadi kohta, ta on üks siis molekulaarbioloogia rajajaid, juba 30-ndatel ta oli aruldaselt kõrgel tasemel mees, et Vikis on temast juba nii palju teksti, et loe nagu raamatut, ja tema asutas sellise, tema oli suurtes kogustes vitamiinide tarbimise pooldaja, näiteks ta ise võttis 10 grammi päevast C-vitamiini ja kirjutas raamatu C-vitamiin ja tavaline külmetushaigus. Ja ta kirjutas ka õpetlikke raamatuid, kuidas elada kauem, ise ta elas ka üle 90 aasta vanaks. Ehk meie oleme need külma ilma rahvad, kes pidevalt köhivad
muuskavad ja kevaditi on meil kevad väsimus, mis tegelikult ei ole muud kui vitamiini puudus, päikese puudus. Vaat siis me elaksime üle kordades väiksema külmetushaigustega, kui me ennast varustaksime, ei no sinu klassikaliste soovitustega, värske õhu ja kõigega, mis on spordi ja lihtsalt enese kaitsega seotud. Et selle, ma ei taha veel lõpetada, sest ma tuletan meelde, et võime ju siin arutada mõistlikke küsimusi, uusi strateegiaid, aga miski pärast tungib peale just, mida pimedam strateegia, seda parem. Et kust võtab Euroopa Komissioni juht Ursula von der Leyen õiguse praalida, et nüüd me hakkame sundvaktsineerimist arutama. Kas neil on mingisugune, kas me oleme delegeerinud kogu meditsiini Euroopa Komissionile, nii et nemad otsustavad. Ja vaadake, kui see naiste rahvas on ühe pilli peal Pfizeri ühe suure juhiga ja kallistavad üksteist. No siis mul ei ole kahtlust, et seal on tohutu huvide konflikt ja mina ei taha olla Pfizeri kultklient lihtsalt heas peast Eesti vabariigina. Kas see ei olnud mitte isegi tema elukaaslane, kes on siis Pfizeris seal juhtiva koha peal? Midagi niimoodi? Jaa, lähedan inimene oli ta küll, jah. Et Eesti Vabariik ei tohi olla ravimifirmade kultklient ja soovitan kindlasti lugeda siis Kennedy uut raamatut, äkki tuleb see ka eesti keelde, mis paljastab ravimifirmade seoseid tohutu äri, triljoni äri ja muidugi ka Anthony Fauci sigadused, kes tegelikult omamoodi sahkerdasid selle Wuhani laboriga, nii et me ei tea siiani, kes seda Wuhani laboris neid katsetusi täpselt läbi viis, USA rahariikus seal kõvasti, Fauci oli sellega seotud ja ma olen kuulnud, et ilmumas on raamat, mis puudutab kõiki neid laborilekkeid. See ei ole esimene laborilekke, pidevalt lekivad need sealt välja ja see autor, Itaalia autor ütleb, et tegelikult tuleks see asi üldse ära keelata, see nii-öelda nahkhiirte ja muude viirustega õiendamine või siis paigutada minimaalselt nad üksikutele saartele, mitte kuskile rahvarohkesse Hiina linna, kus laborist lendab see lihtsalt välja ja terve maailm väriseb. See, on, see info jookseb üha rohkem sisse, mis üüratu sigadus kõige selle taga on. Nii et ikkagi puhas kasu on ju, kus see 50 miljardit, mis oli Pfizeri. Kas oli aasta kasu on või mingi 50 miljardit, teate, kas küll lugesin sellist summa. Ei, no need on kosmilised ja nendes jõuab suur osa ka poliitikute taskusse, et nad ikka teeksid nii nagu vaja, sest kui 5 ja 11 aastaseid juba hakatakse Eestis maha väänama süstidega, siis mõtlen, et need lapsed ei vaja seda. Nad põevad asümptomaatiliselt ja tegelikult laste huvid tuleb absoluutselt esi kohale panna, kui neil lastele ei ole seda vaja, siis ärme pane neile eksperimentaalseid vaktsiine. Ja siin ma küll koputan ka laste vanemate südame tunnistusel, et lugege tausta infot, see ei ole niisama. Lugege ka rahvusvahelist infot, et mis puudutab seda sama ikkagi tingimuslikku müügiloaga ravimit, mille ohutusuuringud ei ole lõppenud. Et kui tahate, olge ise katse jänes, jah, midagi ei ole keelatud, aga laste osas tuleb olla mitmekordselt ettevaatlik. Ja lugege üldse häid raamatud, lugege lapsed muinasjutte kõigepealt, siis hakkake Astrid Lindgren lugema. Ja muidugi Eino Vaherit, Eino Vaherit. Ma sain oma rea peale, et lugege raamatud, kuulake muusikat, tehke sporti, olge looduses. Ja. Marti, meie oleme küsinud täna julged ja jagame ka soovitusi, et sina oled ka arsti perekonnast. On sul kuklas see tunne, et mida me saame üldse ise ära teha. Ma nagu on regulaarvägi riigis, aga on ka kaitseliit, eks ole, kus inimesed vabatahtlikult riigikaitsega tegelevad, et mida me saaksime ise ära teha, vaatamata Ursula von der Leyeni karjatustele, et kõik süstima. Või siis Austrias, kus lubatakse varsti arreteerida inimesed ja juustest kinni rebida korterist välja ja teha neile Pfizeri süstis, et Pfizeri kasum peab tõusma lihtsalt. Ja, et hoolimata on asjalust, et mu ema on arst, tegelikult see ei anna mulle sellist meditsiinilist kvalifikatsiooni. Aga hoolimata sellest, jah, mul mõnigi tuttav aega, et ikka ütleb, et kuule, Marti, et sul ema on arst, et mul siin jalg valutab, et mis arvad asjast. Aga mis ma saan öelda? Nõustada sellega, mida te enne rääkisite. Et
kindlasti C-vitamiin, D-vitamiin, tsink, magneesium, D-vitamiin, rääksin, ja kvertsetiin on nüüd selline. Kvertsetiin, jah. Kvertsetiin on. Kas seda on Eesti apteekides saada? Seda vist on ka Eesti apteekides saada. Ma ise olen nüüd kasutanud ka tegelikult seda neti kaubandust, eks ole. Seal on ausalt, ma olen seda parem ka öelnud, eks ole, et midagi pole öelda, et kui hinna vähe on ikka 46 kordne, nagu D-vitamiini toimeaine koguse järgi ühel korra arvutasin, eks ole, et noh, mitte neli, mitte 6, 46 korda. Õli mulle soovitati siin ka näiteks, ja, miks mitte? D-vitamiinist ülirikkalik. See asi ei ole nagu liiga kallis, et see selle võtmine on väga soodsa hinnaga elu- ja tervisekindlustus. Ma mõtlen need samad eelnimetatud elementid. Mulle see täpselt see sama, see metatöötas veel sellise tarkust ära, et nii C või D-vitamiini ei tasu võtta üheaegselt, et ühte võtta siis hommikul, teiste õhtul. Ja D-vitamiini juhtnöör on soovitavalt rasvase toiduga, siis ta imendub palju paremini. Absoluutselt. Ja ega siis üldul universaalsed sellised soovitused, mida me kõik teame. Ja tegelikult me kordame arstide nõuandeid, sest Põhjamaade rahvad on päikese puuduses. D-vitamiin on immuunsusvitamiin ja isegi suvel ju paljud ei viska särki seljast, nad ei saa seda vitamiini kätte. Ja veel üks geograafiline näide, et näiteks üks põhjus, miks Rootsis oli väga palju siis mustanahalisi, kes põdesid väga raskelt COVID, et need olid ebaproportsionaalselt kõrge. Aga vaadake, nende must nahk ei lase üldse läbi D-vitamiini, nende pigment ongi mõeldud päikese eest kaitsmiseks ja meie pigment, õigemini selle puudumine on mõeldud selleks, et päike ligi saaks. Ja neil on väga madalad D-vitamiini tasemed, nad ei tea, et kui nad kolivad 5000 kilometri kaugusele Aafrikast Põhjamaale, et nad on suures ohus, et nii nagu meie oleme malaaria ohus Aafrikas, nii on nemad raske D-vitamiini puudus ohus ja kui nad ei võta seda, kui nad, moslemid ju käivad suvel ka kott peas ja nad ei lase päikest ligi, tulevad meid õpetama siin, et mis hoorat, et valged naised on, käivad pool paljalt suvel, aga see on meie eluviis, et me võtame suvel bikiinide väele, me saame selle tilga päikest ja elame selle aasta kuidagi moodi üle ehk. Aga nemad on väga suures ohus, et need kõrbeelanikud ei sobi ka oma eluviisilt, mitte kuidagi siia Põhjalasse elama ja on ohustatud ja kõige totram on see, kui nad hakkavad Põhjamaalesi õpetama, et vaat kõrbes on nii, kottpähe, kõik naised kottpähe, silmapilud on ainult, kuulipildu ja pilu võib jääda, mitte midagi muud. Et see kultuurikonflikt on üüratu. Aga näete, see teema köidab nii rääkijaid, kui loodetavasti ka kuulajaid, nii et siis üks väga põnev teema jääb järgmiseks korraks, ehk Ukraina teemaline pinge olukord. Ma igal juhul tahaksin refereerida erinevat uurijate arvamusi ja et mis mäng siis Ukraina ümber tegelikult käib. Hoiame siis põnevust üleval ja head kuulajad, tõesti ma tänan teid, et te olite liinil. Kasutage võimalust Facebookis kommenteerida saadet, pakkuda ideid ja arutelusid ja kohtume järgmisel nädalal. Kell 19 Viru Tre raadios. Aitäh. Vestlussaade Vaba sõna igal kolmapäeval kell 19 Virumaa Tre raadios. Järelkuulamine viru.treraadio.ee.